Inshuti bakunzi ba Kimeza TV turabasuhuje tunabaha ikaze mu makuru dutangire kuri izi nyigo z'ingenzi. Mu Rwanda Dr Ntakirutimana yahamijwe uruhare muri jenoside yatsinzwe ubujurire. Muri Cabo Delgado ho Major General Ruvusha yakira Dimiro Mangras ukuriye igisirikare cy'ingabo za Mozambique. U Rwanda kandi ruri kwiga ko hazashyirwa sitasiyo zongera amashanyarazi mu modoka. Ni mu gihe kandi mu Rwanda hagiye kubaka uruganda rukora imiti ivura indwara zikomeye z'amaraso. Mu karere ka Rusizi umugabo yabeshye ko yashimuswe yaka umuryango we miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Turanyarukira kandi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Isake aho FARDC yaramutse isuka amabombe kuri M23. Ni mu gihe kandi aho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hatangijwe iperereza ku mushinjacyaha mukuru nyuma yo gutahura ko afite inzu mu Bubiligi. I Burundi ho Musenyeri Nahimana yasabye ko imipaka y'u Rwanda n'u Burundi yafungurwa. Ni naho kandi mu Burundi umugore wa perezida yavuze ko urwo akunda umugabo we rushinze imizi mu ntambara ya FDD. Hanze ya Afurika ho ibihugu byinshi by'i Burayi byemeje guta muri yombi Benjamin Netanyahu. Turaza no kureba muri aya makuru avuga ko bwa mbere na mbere robo yabaza umugore imuhindurira ibihaha. Naho mu Burusiya Putin yateguje ko bushobora kurasa ku bikorwa remezo bya Amerika n'Ubwongereza. Ikaze mu makuru arambuye mugezweho nanjye Kimenyi Kimeza. Dr Ntakirutimana wahamijwe uruhare muri jenoside yatsinzwe ubujurire. Dr Ntakirutimana Gerard wahamijwe uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 muri prefecture ya Kibuye yatsinzwe ubujurire mu rwego rw'umuryango w'abibumbye rushinzwe gukora imirimo yasizwe y'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha. Dr Ntakirutimana yabaye umuganga mu bitaro by'Abadiventiste b'umunsi wa 7 bya Mugonero. Urukiko mpuzamahanga rwari rwarashyiriweho u Rwanda ICTR rwamukatiye igifungo cy'imyaka 25 nyuma yo kumuhamya uruhare mu bitero byagabwe ku batutsi mu nyubako z'iri torero i Mugonero mu Bisesero n'Igitwe. Tariki ya 13 z'ukwezi kwa 12 2004 urugereko rw'ubujurire rwa ICTR rwahamije Dr Ntakirutimana ibindi byaha birimo icyo gushyigikira ikorwa rya jenoside rugumisha igifungo cy'imyaka 25. Tariki ya 26 z'ukwa 3 2014 Dr Ntakirutimana yafunguwe mbere y'igihe hashingiwe ku cyemezo cy'uwari perezida wa ICTR Theodore Meron. Icyo gihe urukiko rwafunguraga uwarangije 2/3 by'igifungo yakatiwe. Nyuma y'aho umutangabuhamya wahawe kode ya HH washinje Dr Ntakirutimana uruhare mu bwicanyi bwakorewe abatutsi ku gasozi k'Igitwe yivuguruje, uyu muganga yajuririye IRMICT asaba ko yamuhanaguraho ibyaha yahamijwe na ICTR. IRMICT yasobanuye ko yemeye kuburanisha urubanza ariko ku ngingo y'ubwicanyi bwakorewe ku gasozi ka Gitwe gusa. Iti kubera ko hashi ariwe mutangabuhamya wenyine watanze ubuhamya ku byerekeye iki gitero cyagabwe ku gasozi ka Gitwe no hafi y'ikigo cy'amashuri abanza cya Gitwe, icyifuzo gisaba ko imikirize y'urubanza isubirwamo cyemerewe gusa ku byerekeranye n'icyo kintu cyabaye. Urubanza rw'ubujurire rwabaye tariki ya 18 na 19 uku kwezi 2024. Uyu mutangabuhamya yabwiye abacamanza ko yasezeranyije Imana ko agomba kuvugisha ukuri, yemeza ko Dr Ntakirutimana nta ruhare yagize mu gitero cyagabwe ku batutsi ku gasozi ka Gitwe. Umunyamategeko w'uyu muganga yasobanuye ko uyu mutangabuhamya yasabye urukiko uburenganzira asaba Dr Ntakirutimana imbabazi. Gusa umushinjacyaha we yagaragaje ko uyu mutangabuhamya ashobora kuba yarahawe ruswa kugira ngo yivuguruze. Umushinjacyaha yagize ati hari ibimenyetso byerekana ko ashobora kuba hari ibyo yijejwe cyangwa hari ruswa yahawe kugira ngo yivuguruze mu manza yarimo nko mu Rwamungarere, kandi bigaragara ko hari ukuntu yari abanye n'abantu bo mu muryango wa Mungwarere. Bigaragara ko kwivuguruza kwe kudakwiye kwemerwa ku byerekeye urubanza rwa Ntakirutimana ntakwiye kwizerwa. Inteko y'abacamanza iyobowe na perezida wa IRMICT Graciela Gatti Santana kuri wa 22 z'uku kwezi 2024 yanzuye ko Dr Ntakirutimana atigeze agaragaza niba umutangabuhamya yaravuguruje ubuhamya bwe mu buryo bukwiye kwizerwa. Aba bacamanza bagize bati kubw'ibyo umwanzuro uhamya bwana Ntakirutimana ibyaha bishingiye ku buhamya bw'umutangabuhamya hashi ntabwo wahindutse. Dr Ntakirutimana uba muri Benin urubanza rw'ubujurire yarwitabiriye yifashishije ikoranabuhanga rihuza amashusho ubwo rwaberaga Arusha muri Tanzania.
naho muri Mozambique Cabo Delgado Major General Ruvusha yakiriye Dimiro Mangras ukuriye ingabo z'igisirikare z'icyo gihugu. Kuri uwa kane tariki ya 21 z'uku kwezi umuyobozi w'ingabo z'u Rwanda zoherejwe muri Mozambique Major General Emile Ruvusha yakiriye umuyobozi mukuru w'ingabo z'iki gihugu Admiral Joaquim Mangras wasuye icyicaro gikuru cy'ingabo Imokimbowa Dapre. Ibiganiro byabo byibanze ku bikorwa bikomeje byo kwirukana abaterabwoba aho bihishe mu ntara ya Cabo Delgado. Ku itariki ya 27 z'ukwa cyenda ubwo bahuriraga Ipemba umurwa mukuru wa Cabo Delgado bibanze ku gusuzuma ingamba zikomeje gushyirwa mu bikorwa mu kugarura amahoro n'umutekano mu karere katewe n'iterabwoba. Ubutumwa RDF yashyize kuri X bwagiraga buti ibiganiro byabo byibanze ku bikorwa bikomeje mu kwirukana abaterabwoba aho bihishe mu ntara ya Cabo Delgado. Mu kwezi kwa cyenda Admiral Mangras yashimye ibyagezweho mu bikorwa bya gisirikare bihuriweho kuva ingabo z'u Rwanda zoherejwe muri Cabo Delgado mu kwezi kwa gatandatu 2021. Yashimye ubufatanye bukomeye hagati y'ingabo za Mozambique n'u Rwanda, agaragaza uburyo byagize uruhare rukomeye mu gusubiza mu byabo ibihumbi by'abaturage bari barataye ingo zabo. U Rwanda kandi ruri kwiga kwazashyirwa sitasiyo zongera amashanyarazi mu modoka. Minisiteri y'ibikorwa remezo iri gukora igishushanyo mbonera kizagaragaza hakwiye gushyirwa sitasiyo zifashishwa mu kongera amashanyarazi mu modoka ku buryo umuntu atazajya akora urugendo rwa kilometero 50 atageze ahari sitasiyo. Ni gahunda igamije gufasha abashoramari muri uru rwego rugezweho rw'ubwikorezi ngo batazashyira ahabonetse hose sitasiyo zongera amashanyarazi mu modoka bikarangira zimwe zitabyajwe umusaruro. Iki gishushanyo mbonera kigomba gusiga hamenyekanye umubare wa sitasiyo z'amashanyarazi zikenewe hirya no hino mu gihugu, hibanzwe ku bice bituwe cyane kandi bigendwa cyane, hakanitabwa kuri sitasiyo za lisansi zisanzwe zihari n'inyubako z'ubucuruzi. Isesengura ry'ibanze ryagaragaje ko mu gihugu hose hakenewe nibura sitasiyo 226 zifasha kongera amashanyarazi mu modoka. Kugeza mu kwezi kwa 8 2024 mu Rwanda habarurwaga sitasiyo 24 z'amashanyarazi. Enye zongera amashanyarazi muri moto n'ahandi 49 bongera amashanyarazi muri bateri za moto bakanazisimbuza amamoteri. Gusa izo mu ngo ntizabarirwagamo. The New York Times yanditse ko igishushanyo mbonera kiri gukorwa kizafasha gukwirakwiza sitasiyo mu bice byose by'igihugu ndetse ziri mu by'ingenzi bigomba kwitabwaho mu guteza imbere ikoreshwa ry'ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi. Raporo y'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro RURA yagaragaje ko imodoka z'amashanyarazi gusa ziri mu Rwanda guhera mu 2020 kugeza muri 2024 ari 512, mu gihe ubareyemo n'izikoresha amashanyarazi icyarimwe na lisansi zose hamwe ari 7172. Ni mu Rwanda kandi polisi yaburijemo ikwirakwizwa ry'udupfunyika 5,000 tw'urumogi n'ubucuruzi bw'inzoga zitujuje ubuziranenge. Polisi y'u Rwanda mu bikorwa byo kurwanya ibiyobyabwenge ku bufatanye n'izindi nzego z'umutekano n'abaturage yafatiye mu cyuho wari agiye gukwirakwiza udupfunyika tw'urumogi 5,000 hamenerwa mu ruhame n'inzoga zafashwe zitujuje ubuziranenge zingana na litiro 951. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba Superintendent of Police Bonaventure Twizere Karekezi yashimye abaturage bafatanya n'inzego z'umutekano batanga amakuru atuma bishora mu byaha bafatwa. Yagize ati biturutse ku makuru yizewe yatanzwe n'abaturage, uwafatanywe urumogi ni umusore w'imyaka 28 y'amavuko wafatiwe mu mudugudu wa Bazirete akagari ka Nyarushyamba mu murenge wa Nyakiriba wo mu karere ka Rubavu, wari ufite umufuka urimo ibiyobyabwenge by'urumogi, wari ufite umufuka urimo ikiyobyabwenge cy'urumogi kingana n'udupfunyika 5,000 yari agiye gukwirakwiza mu bakiriya be. Amaze gufatwa yavuze ko hari akazi yari yarahawe n'umucuruzi atigeze avuga amazina ngo arumugereze ku karere ka Ngororero ari naho rwari bugurishirizwe, akaba nawe arimo gushakishwa ngo afatwe. Ni mu gihe inzoga zitujuje ubuziranenge zo mu bwoko bwa tangawizi ziri mu macupa ya plastike zahawe izina ya Mamara zingana na litiro 951 zamenewe mu ruhame nyuma yo gufatanwa umusore w'imyaka 47 wazicururizaga mu mudugudu wa Mikamba akagari Kambati mu murenge wa Mugina mu karere ka Kamonyi. Ubwo zamenerwaga mu ruhame, SP Habiyambere umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo
yashishikarije abaturage kwirinda izi nzoga zitujuje ubuziranenge, ahubwo bakajya batanga amakuru y'aho bazibonye hose kuko zigira ingaruka mbi haba ku buzima bw'abazinywa, ari nako zibakurura ubukene ndetse no mu guteza umutekano muke. Mu Rwanda kandi hagiye kubaka uruganda rukora imiti ivura indwara zikomeye z'amaraso. Urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB rwasinye amasezerano agamije kubaka uruganda rukora imiti ivura indwara z'amaraso zikomeye zirimo n'izibasira abarwaye diyabete. Imibare igaragaza ko hagati ya 7% n'10% by'abarwayi ba diyabete usanga baba bafite ibyago byo kurwara iyi ndwara y'amaraso izwi nka diabetic macular edema, ishobora no kubaviramo kutazongera kubona burundu. Kugira ngo umurwayi wa diyabete agere ku rugero rwo gutakaza ubushobozi bwo kureba neza, biterwa n'uko hari udutsi twangiritse bigatuma amatembabuzi yinjira rwagati mu mboni y'ijisho. Ayo masezerano yashyizweho umukono ku itariki ya 21 z'uku kwezi, akubiyemo ko uruganda ruzubakwa mu Rwanda ruzakorerwamo imiti ivura indwara z'amaraso zikomoka kuri diyabete. Biteganijwe ko umuti wa mbere ukorewe muri uru ruganda uhuje ubuziranenge n'iyemejwe n'ikigo cya Amerika gishinzwe ubuziranenge bw'imiti FDA uzagera ku isoko mu gihe kiri hagati y'amezi 18 n'imyaka 2. Imiti y'indwara yamaze kwemezwa n'ikigo cya Amerika gishinzwe ubuziranenge bw'imiti FDA usanga itabasha kugera muri Afurika ku buryo bworoshye ndetse n'uhageze ukabuhenze cyane. Ubushakashatsi buheruka kugaragaza ko mu myaka 10 ishize abanyarwanda barwaye diyabete ari 3%, bivuze ko barenga 397. Uru ruganda rwitezweho gukora imiti mu gihugu ihendutse kandi ifite ubuziranenge mpuzamahanga ku buryo uwo ari we wese ashobora kuyibona bitamuhenze. Umuyobozi mukuru wa BioSawa yatangaje ko intego nyamukuru yaba ari uguteza imbere ibikorwa by'imiti muri Afurika, ikozwe n'Abanyafurika kandi ikorera Abanyafurika, no guharanira ko nta muntu ubuzwa uburenganzira ku buvuzi biturutse ku biciro bihanitse. Ati binyuze mu bufatanye, BioSawa ifite intego yo gukora imiti y'indwara zikomeye z'amaraso ikagezwa kuri buri wese ku giciro gito, bijyanye na gahunda y'u Rwanda yo kuba igicumbi cy'ubuvuzi muri Afurika y'Uburasirazuba. Dushimye guverinoma y'u Rwanda ku cyemezo cyayo cyo gufata iya mbere mu guteza imbere ubuvuzi, kandi twishimiye urugendo ruri imbere. Dufatanije tuzateza imbere ubuvuzi ku mugabane bugera kuri buri wese ndetse twegereza imiti abantu iwabo. Umuyobozi mukuru wa RDB Francis Gatare yagaragaje ko ubufatanye bagiranye na BioSawa ari intambwe ikomeye mu guteza imbere urwego rw'ubuvuzi mu Rwanda no guteza imbere guhanga ibishya mu karere. Naho mu karere ka Rusizi, umugabo yabeshye ko yashimuswe yaka umuryango we miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Umugabo wo mu karere ka Rusizi yafatanyije n'abantu babeshya umuryango we ko yashimuswe. Abo bantu basaba umuryango we kohereza miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda zo kumugomboza kugira ngo batamwica. Ibyo byabereye mu mudugudu wa Kabageni, akagari ka Miko, umurenge wa Mukuru, ku itariki 19 z'uku kwezi. Saa 4 z'ijoro ubwo uwo mugabo yari kumwe na murumuna we basanzwe bakorana akazi ko kugemura amata y'ikivuguto muri Kongo, yamwihishe. Murumuna we agarutse aho yari yamusize ahasanga amata gusa. Uyu murumuna we yahise amuhamagara kuri telefone, undi amubwira ko atazi ahantu ari kuko ngo haje abantu bakamutwara babanje kumuzirika igitambaro mu maso. Abo bantu bakoresheje telefone y'uwo mugabo bahamagara umugore we, bamutera ubwoba ngo abohereze miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, bamubwira ko natayohereza bica umugabo we. Umugore n'abavandimwe be batanze amakuru ku buyobozi, bavuga ko uwo mugabo yashimuswe n'abantu bakaba bari gusaba uyu muryango kubaha miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukuru Ngirabatware James yabwigiye ko bakimenya aya makuru bafatanije n'inzego z'umutekano bakururaho iyo telefone iri kuvugira, basanga ari Nyarushishi mu murenge wa Nkungu. Ati umugabo yaje kuboneka nyuma y'iminsi 2. Abantu bakurikiranye basanze ari imitwe yari yatetse kuko ngo yari afite umwenda umuryango utabizi, akaba yaragira ngo abone yo kwishyura umuryango utabimenye, abikoze mu buryo ubwari bwo bwose bw'uburiganya. Ati ibyo yakoze ni ubutekamutwe, kandi mu by'ukuri umugabo n'umugore barasezeranye, umwenda umwe yafashe bakagombye kuba bawumvikanaho. Ibyo yakoze ni uguca igikuba mu baturage, ari ikibazo cy'amafaranga umuntu yakagombye gushaka uburyo bwose akoresha ariko adakoresheje uburyo bw'amayeri. Mu mirenge itandukanye y'akarere ka Rusizi mu minsi yashize humvikanye abatekamutwe bamburaga abaturage bakoresheje amayeri, ari nacyo cyatumye bamwe bakeka ko yaba yari yashimuswe n'abatekamutwe.
Dukomereza amakuru yacu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho FARDC yaramutse isuka amabombe kuri M23. Umutwe wa M23 kuri uwa gatanu watangaje ko ingabo zawo zaramutse zisukwaho umuriro w'amabombe n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umuvugizi w'ishami rya politike ry'uyu mutwe, Lawrence Kanyuka, yatangaje ko kuva mu gitondo ingabo za leta ziri kurasa ku birindiro by'ingabo za M23 zikoresheje imbunda ziremereye, anashinjiza ingabo kurasa mu duce dutuwe n'abasivili. Ati kuva saa 2 zo kuri uwa gatanu tariki ya 22 z'uku kwezi, ingabo zihuje za guverinoma ya Kinshasa zagabye ibitero by'imbunda ziremereye mu duce dutuwe cyane Sake no mu nkengero zawo. Kanyuka yunzemo ko ibikorwa by'ingabo za Kongo bigiye kwica agahenge ndetse ingabo za leta zikaba zibikora kenshi. Imirwano kuri uwa gatanu muri Sake irakurikira yabaye kuwa gatatu tariki ya 20 z'uku kwezi. Ni imirwano yiciwemo abasirikare benshi barimo aba FARDC, abo Burundi ndetse n'abarwanyi b'imitwe ya Wazalendo. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi hatangijwe iperereza ku mushinjacyaha mukuru nyuma yo gutahura ko afite inzu mu Bubiligi. Minisitiri w'Ubutabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Constant Mutamba, yatangije iperereza ku mushinjacyaha mukuru Filimini Muvonde Mambu nyuma y'uko bitahuwe ko afite inzu mu Bubiligi ifite agaciro k'910 by'amayero. Amakuru y'inzu yahishuwe n'ikinyamakuru Africa Intelligence gitangaza inkuru zicukumbuye ku mugabane wa Afurika. Kuri wa 22 z'uku kwezi atera benshi kwibaza uburyo uyu mushinjacyaha yaba yarayibonye. Minisitiri Mutamba yasobanuye ko iperereza kuri Muvonde rizakorwa n'urwego rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rushinzwe kugenzura imikoreshereze y'imari, urushinzwe ubutasi mu by'imari n'urw'ubugenzacyaha. Dukomereza amakuru yacu mu Burundi, aho Musenyeri Nahimana yasabye ko imipaka y'u Rwanda n'u Burundi yafungurwa. Inama y'abepiskopi gatolika bo mu bihugu by'u Rwanda, u Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaberaga i Bujumbura kuva kuwa kabiri, yiga uko amahoro arambye yatsimbatirwa mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika, irasozwa kuri uwa gatanu tariki ya 22 z'uku kwezi, aho abayitabiriye basaba ko imipaka ifunze hagati y'u Rwanda n'u Burundi yafungurwa. Iyi nama yaje ikurikiriye yabereye i Roma mu Butaliyani mu mwaka ushize wa 2023 ndetse n'indi yabereye mu mujyi wa Goma muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu mwaka. Ikibazo cy'impunzi n'ifungwa ry'imipaka hagati y'u Burundi n'u Rwanda ni kimwe mu byibanzweho na ba musenyeri bitabiriye inama, nk'uko byatangajwe na Musenyeri Bonaventure Nahimana uyobora inama nkuru y'abepiskopi bo mu Burundi, akaba na musenyeri mukuru wa Diocese nkuru ya Gitega. Mu kiganiro yahaye Ijwi rya Amerika, yagarutse ku cyatumye batangira inama nk'izi zimaze kuba kabiri kandi zizakomeza. Ati abepiskopi bahuriye muri iyi nama babonye ko gushaka amahoro muri aka karere ari ngombwa, duhereye ku biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo, aho intambara igenda isubira kandi yaje yongera ku zindi zagiye ziba muri kano karere, aho abantu bapfa abandi bagata ibyabo bakangara. Yakomeje agira ati inama turimo uyu munsi ni umugambi twateguye kuva mu mwaka ushize. Ni inama ishinzwe gutegura ukuntu twageraho tukegera abayobora ibihugu byacu kugira ngo tubagezeho ibyo abaturage barimo kandi turabavugira. Tubabwira ko dushaka gutanga umusanzu wacu ngo amahoro agaruke muri aka karere, kandi tugasaba ko bakora ibyo bashoboye kugira ngo ubwumvikane n'amahoro biboneke muri ibi bihugu byacu, ababituye nabo bashobore kubaho mu mutekano no mu mahoro. Ku kibazo cy'ibihugu by'ibituranyi bifungiranaho imipaka, yagize ati muri izo ngaruka z'imibanire tuvuga ko hari ikwiye kuvugururwa kugira ngo haboneke ubwumvikane hagati y'ibihugu byacu ko ari bitatu. Tugasaba rero ababiyoboye ko bashishikarira kuganira kugira ngo imipaka ifungurwe, kuko n'ubundi amahoro ntiyaboneka ahantu badashobora gutembera kuramukanya ngo baganire. Musenyeri Bonaventure Nahimana avuga ko bafite icyizere ko amahoro azagerwaho kandi bizeye ko batazabura ababumva, kandi bakaba bizeye indi migambi igamije gushaka amahoro ikomeje nk'ibiganiro bya Angola. Tukiri mu Burundi, umugore wa Perezida Ndayishimiye yavuze ko urwo akunda umugabo we rushinze imizi mu ntambara ya FDD. Umugore wa Perezida Evariste Ndayishimiye, Angeline Ndayubaha, yahishuye ko we n'umugabo we bakomeje urukundo no mu gihe cy'intambara y'imyaka 11 yakurikiye urupfu rwa Melchior Ndadaye.
iyi ntambara yabaye kuva mu 1993 kugeza muri 2005 yari ihanganisha ingabo za leta y'u Burundi n'imitwe yitwaje intwari irimo FDD yarimo General Meja Ndayishimiye ndetse na FLN Paripehutu. Mu kiganiro kuri Umukubito TV, Angeline yabajijwe niba nawe yararwanye uru rugamba cyangwa se niba yarasuraga Perezida Ndayishimiye mu ishyamba, asubiza ko yifatanyije n'umugabo we. Angeline yagize ati, ndagira ngo nkubwire ko twari dufatanije urugamba. Natangiye kwinjira ari ahantu mu bidukikije niko navuga tariki ya 26 z'ukwa gatandatu 1999. Rero niba mubona dukundana tugaseka, si iby'ubu, ni urukundo rwo mu bihe bigoye, mu bihe byoroshye, kugeza dutandukanijwe n'urupfu. Murabibona ko turi adufoto ibinezeza biba ari byose. Umugore wa Perezida Ndayishimiye yakomeje asobanura ko akenshi yajyaga mu ishyamba mu gihe yabaga ajyanye abarwanyi ba FDD amasasu n'imyambaro y'urugamba. Yagize ati, ariko akenshi najyaga hariya ngiye gushyigikira urugamba kubera ko twatwaraga amasasu, imyambaro y'urugamba, urumva ko ntabaga ngiye gukina. Angeline yageze aho yumva kujyanira abarwanyi ba FDD amasasu n'imyambaro bidahagije, yifuza no kujya mu myitozo ya gisirikare. Yavuye mu gisirikare ubwo yari afite ipeti rya liyetona. Imbunda zakangaranyije Juba ubwo bashakaga gufata uwahoze ayobora ubutasi. Ku mugoroba wo kuri wa kane ushize tariki ya 21 z'uku kwezi, umurwa mukuru wa Sudani y'Epfo Juba wumvikanyemo urusaku rw'amasasu wadutse nyuma y'uko abashinzwe umutekano bagerageza guta muri yombi uwahoze ayobora urwego rw'ubutasi nk'uko abanyamakuru ba Reuters babitangaje ndetse n'imenyesha ryohererejwe abakozi ba Loni. Amasasu yatangiye kumvikana agana saa 9 z'umugoroba ku isaha yaho ya saa 11 kandi akomeza kumvikana rimwe na rimwe isaha irenga mbere yo guceceka nk'uko abanyamakuru ba Reuters babitangaje. Umuburo wahawe abakozi b'umuryango w'abibumbye Juba wabonwe na Reuters wavuga ko kurasa bifitanye isano n'ifatwa ry'uwahoze ayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe umutekano, usaba abakozi ba Loni kuba bashatse aho bahungira. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10, Perezida Salva Kiir yirukanye Koli Kuchi wari uyoboye urwego rw'ubutasi kuva mu gihugu cyigenga mu 2011 ashyiraho inshuti ye magara ngo amusimbure. Umuvugizi w'ingabo Major General Kuri Ruwaikong yatangaje ko Koli atigeze atabwa muri yombi kandi ko yagumyiwe mu gihe cyose amasasu yavugaga. Kongo yavuze ko ageze ijambo ku banyamakuru kuri wa gatanu mu masaha akuze nyuma yo kubonana n'abandi bashinzwe umutekano. Abasesenguzi bavuze ko kwirukanwa kwa Koli byagaragaje ko kurwanisha ubutegetsi mu nzego zo hejuru za guverinoma. Bije nyuma y'ibyumweru guverinoma z'inzubacyuho Kiir ayoboye itangaje ko amatora yateganijwe mu kwezi kwa 12 azasubikwa ku nshuro ya kabiri. Dukomereza amakuru yacu hanze y'umugabane wa Afurika, aho ibihugu byinshi by'i Burayi byemeje guta muri yombi Benjamin Netanyahu. Ibihugu bitandukanye byo ku mugabane w'u Burayi byemeje kubahiriza icyemezo cy'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC cyo guta muri yombi Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant wari Minisitiri w'Ingabo. ICC yasohoye impapuro zo guta muri yombi Netanyahu na Gallant tariki ya 21 z'uku kwezi, isobanura ko bakurikiranyweho ibyaha by'intambara yakorewe muri Gaza kuva mu kwezi kwa 10 2023 kugeza mu kwezi kwa 5 2024. Ni icyemezo Netanyahu yamaganye avuga ko kigaragaza urwango urukiko rufitiye Abisiraheli kandi ko nta gaciro Isiraheli igiha. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zanenze urukiko zigaragaza ko ibitero by'ingabo za Isiraheli muri Gaza bigamije kubungabunga umutekano w'igihugu cyazo. Ibihugu by'i Burayi byasinye amasezerano ya Roma agenga imikorere ya ICC harimo Ubuholandi, Ubusuwisi, Irlandi, Ubutaliyani, Suwede, Ububiligi n'Ubwongereza. Byiyemeje ko byiteguye guta muri yombi Netanyahu na Gallant mu gihe babikandagiramo. Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Keir Starmer yatangaje ko ubusanzwe igihugu cye kitigeze gishyira mu bikorwa icyemezo cya ICC cyo gufunga umuntu kubera ko nta washyiriweho izi mpapuro wakigezemo. Starmer yasobanuye ko kuri iyi nshuro Ubwongereza bwiteguye kubahiriza icyemezo cyo gufunga Netanyahu, ati Ubwongereza buzahora bwubahiriza ibyo busabwa n'amategeko nk'uko bigenwa n'itegeko ryo mu bihugu n'itegeko mpuzamahanga. Bwa mbere na mbere robo yaba yabaza umugore imuhindurira ibihaha. Robot yo mu bitaro by'ishami rya kaminuza ya New York rishinzwe ubuvuzi yabaza umugore w'imyaka 57 y'amavuko witwa Shirley Mercale imushyiramo ibindi bihaha. Inzobere mu kubaga imitima n'ibihaha muri ibi bitaro Dr. Stephanie Chang
yasobanuye ko ku itariki ya 22 z'ukwa 10 uyu mwaka aribwo yayoboye iyi robot muri iki gikorwa. Uyu muganga yasobanuye ko yakase agace gato hagati y'imbavu za Shelly, ahasigaye Rob imukuramo ibihaha byangiritse ibisimbuza ibindi bizima. Iki gikorwa cyatwaye amasaha agera kuri 7. Shelly yatangiye kugira ikibazo cy'ubuhumekero nyuma y'imyaka 15 atangiye kwigisha karate mu 2010. Abaganga bamubwira ko afite indwara idakira yo kugorwa no guhumeka izwi nka COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Mu 2022 ubwo Shelly yarwaraga COVID-19, uburwayi bwe bwakomeje kurushaho ku buryo byasabaga ko ahabwa imashini imufasha guhumeka. Yahise ashyirwa ku rutonde rw'abakeneye gusimburirwa ingingo z'umubiri. Shelly avuga ko kuba yarabazwe na robo byatumye akira vuba kandi yiteguye gusubira mu buzima busanzwe nubwo atazongera gukora siporo nyinshi nka mbere. Yizera ko agiye gusubira mu mirimo yakundaga nko kuba umukorerabushake mu ihuriro ry'abashinzwe kurwanya inkongi z'umuriro. Muri Ukraine ho General Valery Zaluzhin aremeza ko intambara ya gatatu y'isi yamaze gutangira. General Valery Zaluzhin wahoze ari umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine yatangaje ko intambara ya gatatu y'isi yamaze gutangira nyuma y'uko ibihugu by'inshuti z'Uburusiya byinjiye mu ntambara burwanamo na Ukraine. Uyu musirikare ubu usigaye uri ambasaderi wa Ukraine mu Bwongereza yabitangaje kuwa 4 ubwo yari yitabiriye ibihembo bizwi nka UP100 bitangwa byari byateguwe n'ikinyamakuru Ukrainska Pravda. Yagize ati, ndemera ko muri 2024 dushobora kwizera cyane ko intambara ya gatatu y'isi yamaze gutangira. Impamvu nuko muri uyu mwaka Ukraine itari kurwana n'Uburusiya gusa. Abasirikare bo muri Korea ya Ruguru bahagaze imbere ya Ukraine. Reka tubwizanye ukuri, kuri muri Ukraine intwaro za Iran ziri kwica abasivili izuba riva nta n'isoni. Uyu generali yunzemo ko kandi usibye Korea ya Ruguru na Iran, intwaro z'Ubushinwa nazo ziri gukoreshwa muri Ukraine. Zaluzhin yavuze ibi mu gihe mu ntangiriro z'iki cyumweru Ukraine nayo yatangiye kurasa ku Burusiya ikoresheje misile zirasa kure yahawe n'ibihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza. Perezida wa Korea ya Ruguru yashinje Amerika gukongeza intambara y'Uburusiya na Ukraine. Perezida wa Korea ya Ruguru Kim Jong-un yashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwenyegeza umuriro mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine kuko igezeho rukomeye n'ibyago byo gukoresha intwaro kirimbuzi. Ibi Kim Jong-un yabitangarije ibitangazamakuru bya leta kuri wa 5 nyuma y'uko bamushinje kunga ubumwe n'Uburusiya ndetse akaba yarohereje abasirikare barenga 10,000 muri icyo gihugu bo gushyigikira mu ntambara. Ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters byatangaje ko Kim yavuze ko ibiganiro bya mbere byabaye na Washington byagaragaje politiki yayo n'ubushotoranyi n'urwango ku Burusiya n'igihugu cye. Yavuze ko ibihugu biri mu ntambara bitigeze bihura na rimwe ngo bigirane ibiganiro by'umwihariko kandi aya makimbirane yabyaye intambara ishobora kuba kirimbuzi kurusha izindi zose zabayeho. Yagize ati, twageze kure mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa byose byerekanye ko politiki yayo y'iterabwoba n'urwango kuri Korea ya Ruguru itazigera ihinduka. Ntacyo leta iratangaza ku gutorwa kwa Donald Trump kandi Amerika yagiye isaba Korea ya Ruguru kureka gukora intwaro kirimbuzi nubwo Trump mu bihe bitandukanye yagiye yishimira ubushuti bwe. Kim atangaje ibi nyuma y'uko Putin atangaje ko igihugu cye cyamaze kugerageza misile kirimbuzi yiswe Oreshnik bwakoreshejwe mu gitero cyagabwe mu mujyi wa Dnipro mu burasirazuba bwa Ukraine. Putin yavuze ko iki gitero ari ukwihemura ku bitero bya Ukraine byibasiye inyubako zo mu turere twa Kursk na Bryansk bakoresheje misile za ATACMS na Storm Shadow yahawe na Amerika ndetse ko Uburusiya buzifashisha intwaro mu kwihimura ku gihugu icyo ari cyo cyose gifasha gutera ibitero ku butaka bwacyo. Bivuga ko abasirikare ari abaziba icyuho cy'abishwe n'abakomerekeye ku rugamba nk'uko bitangazwa na zimwe mu nzobere zikurikiranira hafi by'iyi ntambara. Ni naha dusoreje amakuru yacu, mwakoze kubana natwe, mukomeze gukurikira n'ibindi biganiro byose kuri Kimeza TV, mugire amahoro.